Musolman hoóde inoré enguri há fore, ítararé dóñk dile tuáñraré fulic aiccé buli tháribo. Eçé ata hañsé ziín gáñthi ókkol asé, gáñthi híinoré, iín añárar manúic, tuáñra héçe gilé fana faiba, héçe gilé tuáñra sára faiba, tuáñra ítararé hókumot goríba. Toi ítara óçe gilé tuáñrar hotá, ítarar thiañ, borat sorat gorí háiba. Eén hoiyóre ítararé aníyó, ítara yían gorér. Toi Mongdu Busidong Rasidongor mazé hás gorí aiccé dé iín, manúic héndilla wadi mok ókkol aiccé dé iín, ítara gorédde yían ó yían. Toi kissú manúic hoitó saidde, iínolla buli añára duk faiyí dé. Fet kúb fure, aam manúic, gura fuain, pablik, gura fuain moille, maiyafuain moille, insaniyotor hálaf. Toi fet fure, híyan añára dahái no farir. Onorár báiyainde hotá yían buzí kiyá no farór, eén hoitó saidde. Honnán? Ítarar pósthar ín ki añáráttu? Ítarar pósthar ín ki añáráttu Facebook wagairar mazé tulá forer? Yían onorá no buzó né ki? Onorá cis yían no zanó né? Ítarar híin faile dabai raká foredde zaga híanor mazé. Tuáñtte hon insaniyote gotgodhar? 2012 lóta lagatar maitte maitte Rohingya koumoré. Aijja ziyán aikká fóde yían Arkanor razdán, yíanor maincóre dhebalor kunaiye kunaiye, ki nam hoó, barizar kunaiye kunaiye gorí félaiye, héçe uddá táito no der. Mosóit bon gorí félaiye, Aikkafor bor mosóit, morkos, wagaira wagaira, hín bekkún bon gorí Mogé loi félaiye. Aikkafor bor bazar, ettór bazar yían bekkún Mogé hári loi félaiye, endilla dekór. Hín bekkún hái félaiye kuthi kuthi thiañ. Bazar, duan só, fara só, añddi hola, mañddi hola, zedún asé, hín bekkún hái félaiye. Tuáñra hín suke no dekón né? Toóu keén tuáñrattu ódode Mogé hontí Mogóre, Bormáye Mogóre maijjé. Tuáñttu keéngorí fet furer eén hoitó saidde, tuñí yían kiyólla tuló tuáñr Facebookor mazé? Tuñí cis yían kiyólla tuló tuáñr Facebookor mazé? Insaniyot daháito soódde né? Fúta tuunni, fúta tuunni hodún títtirin faika. Yían óilde fúta tuunni hodún títtirin faik. Íbar anda zodi, híbaye anda faijjé dé híin zodi, ki nam hoó, dhainasuror andar dóil zindigi tóibo né? Tuñí uggúa ettirim manúic. Tuñí uggúa ettirim manúic, aññí uggúa ettirim manúic. Añára híin gorí kul faiyum né? No faiyum de yíanoré buzí, ei ítar post ekkán loi, héçe military maijjé dé, tuáñttú insánot daháibar hon zorurot asé? 2012 lóta lagatar, 1942or hotá tin gulí maro. Ó ahol, etodin bóla tuñí no sinó, no zano, 1942or hotá híin tin gulí maro, fúrai giyói. Híin tuñí no dekó. Mane 94 gíno deikkó, toóu tuáñtte ahol noór. 2012r gín ebbe tatta zaiya deikkó, tuáñtte toóu ahol noóne. 25 Agost 2017 tulatuli. 25 Agost 2017 tulatuli. Ar ó dase Rasidongor, Busidongor eçe hotoban farat. Arkanor zobinor mazé 400-500 fara Mogé fura di félaiye. Aine? Basá militarir uore diyé. Tuáñttú híin ahol noóne. Toóu foijjonto kiyá tuñí Facebook, wagaira wagaira, Twitter, eé? Koumor uzu tuñí mail hoóñtte óiba? Koumor híkka tuñí thaníba hoóñtte? Tuáñr koumor uzu, maincé hoóde kudale bukor uzu thane de. Tuáñttú kudal yían nái né? Tuáñr musólmanor uzu thaníbolla ekkán tuáñttú cis yían nái né? Aijjó de thaim asé. Aijjó de thaim asé, tuñí yían goró na. Tuñí hon lekó yá kuolor. Étella hoiddé bái yián zará híin tuler, híin share gorér, ze zeddúrot faiyó, héddúror mazé Facebook íba zar óibo goi, report gorí do. Tará zettót no fúner, tóile tuáñra ei cissánoré hámaká lo. Ze zetókkonot ziyót asó, zeddúrot asó, Facebook ya Twitter ya Instagram, Finstagram, zeto dóilla asé eriya online show. Héçe zodi añárar hélaf zodi honó ekkán cis deikkó, honíkiye leikké, yían WhatsApp-ot aní tulí do, eçé report mare buli hoói ibár mazé. Rohingya koumor hélaf. Añárar part rehé apna zagat. ARSU, ARSA, ARA, fara, tara, zetún rehé apna zagat, ín bái moidanor mazé roó giyói. Social midiyat aníyore uggúa tuñí duniyare dahódde, yián tuñí ze fathor manúic óiba ó. Mog